habis-habisan sampai akhirnya bisa juga terlaksana. Ini juga deg-degan kalau kata Bang Kucing atau buat teman-teman semua panitia, akhirnya bisa terlaksana. Alhamdulillah. Pokoknya apresiasi buat semua teman-teman panitia dan semua jajaran pemerintahan dari RT, RW, Lurah, Camat, Wali Kota sampai Bapak Gubernur telah memberikan izin. Ini buktikan bahwa kita satu wadah, satu pintu membuat keberhasilan kampung kita. Apalagi untuk kampung kita, untuk kampung Betawi. Nah, hari ini kita bareng teman-teman Rojali. Rojali itu kalau identik sama anak Betawi adalah anak-anak Betawi lah si Rojali. Dan ini bandnya band Betawi. Dan kita lihat penampilan mereka, lihat performa mereka agak-agak nyeleneh, tapi itulah mereka. Kita bangga sebagai orang Betawi. Kenapa saya bangga jadi orang Betawi? Sebab orang Betawi itu unik. Bahkan gue pernah tahu orang Betawi itu paling nggak bisa banget dagang martabak. Iya, kalau ada martabak daerah sini namanya martabak Bangka. Tapi orang Betawi nggak bisa tuh namanya dagang martabak Bangka. Sebab kalau dia dagang martabak namanya martabak bangke. Makanya nggak laku. Tapi akhirnya ada juga orang Betawi yang maksa banget pengen dagang martabak. Dia paksain pengen dagang martabak. Akhirnya ya kita lihat apa yang terjadi. Jadi gue lihat di tukang orang Betawi dagang martabak. Gue liatin tuh martabak diajak ngomong. Gua tanya dong. Kenapa emang? Kok diajak ngomong, Bang? Iya, gua tanya gini, Us. Gimana Orang Betawi caranya? dagang martabak. Iya. Itu kok martabaknya diajak ngomong? Kenapa emang? Iya, Bang, tadi yang pesen bilang sama saya. Nah. Bilangnya gini, katanya martabaknya jangan dikacangin. Iya. Tapi jangan salah Bang Obi. Kenapa? Martabak itu sebetulnya berasal dari Betawi. Martabak dari kan? manapun, dari Bangka, dari itu asalnya dari martabak, Kagak dari Betawi. Kagak mungkin. Dus, cantik-cantik banget tuh. Oh, iya itu mantan gua, Bob. Yang mana? Yang tengah itu. Oh, yang megang handphone. Iya. Oh, yang megang Itu mah handphone. bukan. Apa? Yang tengah itu beneran mantan gua. Mantan pacar itu. Mantan majikan. Pantas itu mah. Akhirnya MC juga pada haus, alhamdulillah. Iya. Bang Bobi, Kenapa? ngomong martabak tadi sebetulnya asalnya dari Betawi, Bang. Martabak dari India, Daus. Dari Betawi. Kok bisa dari Betawi? Kenapa emang dari India? Ya. Ada alasannya? Ya enggak sih. Kalau gua bener ada alasannya. Alasannya kenapa martabak dari Betawi? Iya. Kalau pada saat dulu nih, pada saat mau beli ya, Ah. Bang beli martabak gitu. Beli martabak. Martabak gitu. Nah, terus? Sebetulnya namanya martabak. Martabak. Kenapa? Maksudnya ditanya nih, Ah. Bang, ini kue apaan, Bang? Gitu. Iya. Nah, karena orangnya udah budek. Oh, ini martabak. Oh, martabak. Oh, ini namanya martabak gitu. Itu bukan dari Betawi, karena orangnya budek. Iya, Bang Ubi, alhamdulillah kita udah di sini Bang Ubi ya. Sedikit bocoran, sedikit bocoran Daud. Iya. Jadi sekarang Bapak Gubernur orang nomor 1 di DKI sekarang udah sampai di panggung 1. Wah. Jadi sekarang mungkin ada sambutan segala macam ada di sana. Iya. Tapi kita juga ramein di sini ya, Us ya. Iya, nanti insya Allah. Kalau bapak di sana, ibunya kesini nanti, Bang. Ibunya ke sana. Masih. Kalau di sana kan orang nomor 1 di Jakarta. Ah. Kalau di sini yang tampil orang gila Jakarta. Suwe, emang. Oke, ini gimana? Kalau ngomong kayak di ayat Bang Ubi. Emang gua pasir. Ya udah, gua serahin sama lu ya. Hati-hati nggak kalau ngomong? Emang mau nyebrang. Juga serahin sama ini teman lama gua nih. Iya, siapa namanya? Namanya Surya. Surya. Ganteng. Iya Bang Bobi, ngomong-ngomong band Betawi ini banyak banget nih. Iya. Kalau kita salah satunya yang paling jelek lah, paling katro, Rojali mah. Benar, ini band Betawi yang jarang nerima order. Iya, jarang nerima order. Tapi ke depan setelah ini pasti banyak. Iya, amin. Oke, Os, gua serahin sama ente ya semua ya. Iya, siap. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, ada 855,6 penontonnya dalam bentuk brosur. Ini mau apa ya? Enggak mau, pakai aja. Ya udah. Iya, buat abang nona caci yang bapak yang ada di sekitaran Bangka nih. Ye, selamat berbelanja deh di sini ya, sambil dihibur sama makhluk-makhluk luar angkasa. Wes. Kita baru turun langsung dari planet. Wes. Ya, yang mau datang langsung ke sini, kita ada banyak banget sini. Mau bagiin banyak sini nih buat teman-teman yang ada di sini nih. Kalau pengen tahu Rojali itu band apaan, ini ada di sini nih ya. Yang mau ngambil kreditan 3 kali bayar juga ada di sini. Ya, nanti aja. Yang mau CD agak merapat ke depan, silakan. Ini CD nggak bisa dapetin sembarangan ini ya. Ini dipuasain dulu 3 hari 3 malam ini Bang. Bang Bobi ngomong-ngomong lagi nih, masih cek sound nih Bang Bobi ini. Emang ngedapetin caranya gimana UCD lo? Bukannya harus pakai air mawar enggak? Enggak, ini pokoknya ketik C spasi D. Apa? C spasi D. C spasi D. Iya. Kagak paham tuh dunia gua, Bu. Capek deh. Cuek banget. Kagak usah pakai syarat-syaratan, Bang Obi, datang aja ke sini langsung dikasih nih sekarang juga, Bang Obi. Oh iya, buat Ya. abang yang canggihnya Babe yang pengen dapat CD. Udah, ada teman-teman. Ini yang Bandung Lautan Asmara ada ya. Yang Ariel versus yang 5 menitan tuh ada juga di sini. Ya. Ada pokoknya segala macam. Jangan ada nggak yang lain? Ada, Bang. Apaan? Yang versinya itu Versi apa apa? Namanya? Iklan sabun juga ada di sini. Sampo. Ini mana nih temen MC gua satu lagi? Oh, buset. Ini gede-gede amat. Iya. Karena gua serahin sama mereka berdua dulu kali ini. Bang, jangan sampai turun, jangan sampai kesini dulu, Bang. Emang apa? Malu gua nanti ya. Malu apa? Nanti gua dikatain dia sama dia. Takut. Oh, dibilang kekecilan sampai tenang aja. Bukan tangganya kekecilan, lunya kan. Kegedean. Oke, Bang Azim. Bang, emang kenal sama dia? Bang, kita jangan dibully ya, Bang ya. Siapa? Halo, bentar. Cuma juga ya, tahu doang ya. Iya. Kabarnya, Bang? Alhamdulillah baik. Buset deh. Kabar sehat. Sehat, sehat. Lu di mana? Nah, dia di sana. Hah? Bang, kita di sini, Bang. Kalau hitam banget. Itu Mas Peter atau? Di sini. Apa kali hitam? Kacamata lu buka dulu. Makanya, elah, banget sih. Subhanallah. Kenalin, Aliando. Oh, Aliando. Aliando. Boy. Boy apa? Boy ayam. Itu mah apa? Bang Bobi. Oh Rojali. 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 Jangan macam-macam sama Rojali. Lu apa? Ngomongnya aja udah santai teh. Maksudnya? Harus British English dong actionnya. Oh gitu? Rojali. Oh, Rojali. Ah. Oke, buat para apa? Jatuh kan? Rojali itu ternyata kampus. Jadi Nggak Rojali. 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 Karena accent British dari Inggris gitu, Bang. Oh, actionnya action British dari Inggris. Dari Inggris. Oh, action. Action. Berarti bisa main fighting. Gua mah suruh action. Ini Bang Rojali, Bang Rojali. Namanya Rojali apa band doang Rojali? Rojali, adik. Rojali. Keren dikit kita kan Bangka ini. Iya, gue tahu. Jangan kata Betawi juga kan bisa jadi keren juga. Bangka ame Kemang beda dikit. Beda dikit ya. Kalau ke sana ada bahasanya Kemang. Kemang. Jadi namanya di Bella panggilannya Rojali, kalau kita ke Kemang jadi Rojali. Karena banyak bule-bule di sini, Bang. Gua rasanya personel Rojali ini bukannya alay-alay. Panggil Rojali. Sembarangan. Kalau ngomong suka benar. Enggak, Bang, siapa namanya Bang? Belum. Tadi udah dikasih tahu. Aliando. Aliando. Mau tahu panjangannya? Siapa? Aliando Anggora. Jali gitu. Kucing. Iya. Ini setelan yang saya demen nih. Kenapa ya, Bang? Rompi batu Iya. Oblong. Yoi. Ini main anak kecil. Keren dari emak nih. Emak. Ada wasnya nih, ada wasnya nih. Ini ngomong-ngomong megang kaset. Kaset di sini, Bang. Ngasih ke saya. Ini yang versi 5, yang ini 3 menit ada, yang 5 menit tidak ada. Oh, yang 35 menit, 35 bisa 3 detik ada. Ada ini di sini. Ada nih. Hari. Mau dikasih mau dijual? Mau dilempar ke muka, Bang. Ada, Bang. Ya, kasih. Langsung aja dah. Sok dah. Sok nyanyi dah tuh. Ya dah. Rojali. Rojali. Nah, gua tanya alay. Rojali anak bertanya ini. Yoi. Ayo Bang, Bang, kita Bang, ayo Bang. Iya, tak punya. Bang. Judul lagunya Jamila, Bang. Apa Jamila? Pokoknya semua lagu apa lah. Iya, gua udah terserah Bang. Iya. Habis siapa yang ngamuk bahaya gua hancur panggung. Ini takut tinggi banget. Udah mau hujan. Sok, ayo musik ah. Bang Anu yang mau CD silakan merapat ke bawah sini. CD ini. Agak ada yang mau? Alhamdulillah kalau oh, ini beneran nih bakal ada di toko. Iya, Bang. Iya. Iya. Woi. Ada. Coba bareng ya. Ansi betah. Iya. Nyamuk, gimana? Udah mau. Bagus, bagus. Ini yang Ketinggalan ini. Alhamdulillah. Kata siapa? Beneran. Ya Pak, kata siapa katanya? Hah? Kata aja nih. Lo yang perspak lu. Miskin lu. Lu berani. Lu punya tanah. Banyak temen. Ketinggalan zaman. Cor ya. Enggak, weh, bisa. Kan beteng. Yang mau sini? Ibu mau sini nggak, Bu? Ngajak. Bilang anak Betawi, Betawi, siapa bilang anak Betawi pada Siapa bilang anak Betawi pada Siapa bilang anak Betawi pada Anak Betawi ketinggalan anak Betawi joget budaya Kata siapa? Itu anak Betawi asli. Hah? Bayang mengaji Lo yang persangan di ketiga lima. Bisa. Semuanya Betawi yang mau sini tiga tiga boleh ini dulu Betawi tiga bilang sang Betawi pade Betawi pade bilang anak Betawi anak Betawi pade anak Betawi anak Betawi pade Betawi anak Betawi Betawi joget. Anak Betawi asli. Sini dulu. Lu menyesal gua. Satu lagu gua udah siapnya. Bang, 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 tapi naikin, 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 naikin. Yang kursinya ini udah keluar, bray. Jadi emang cakep ini tuh nggak? Mama, mama, udah di zaman. 1. Ini ya, siapa Bang? Ini nama gaul. Gaul, gaul. Ini kau. Kabur. Terus batasi apa nama? Kotak lensa. Kuning mah. Di kuning. Kuning mah. Pakai lensa. Ya. Tidak lemah. Yang dong Bang. Orang kata Kira-kira lagu tuh yang kata naikin capek tuh lagu ini, Bu. Alhamdulillah. Laginya. Jangan gua lu Ya, lama-lama makin. Satu lagi. Eh, Apa ini nih. Ibu, apa kakak? Bang, tega Bang, vokalis ada ini naikin. Ini Aliando tapi sakit. Kali-kali libur warga takut tak libur sini Ini urap gua. Tampak itu aja. Jadi kan libur di sini. Kurang dilihatin mama. Oke, Ini taruh. Aduh, mama belain saya ini ada di ini mama zaman tuh Ya kan? Ini ya. Tahu punya ini yang kayak begini. Ya, tuh sekarang mah gaul. Gaul, gaul. Biarin aja mah yang punya gigi dikawat, terus gigi oh, dikawat. Yang itu tuh punya gua tuh, oh. Terus patah apa namanya? Juksa kotak udah. Baju kuning mah, lagi baju kuning mah. Dari baru punya Ya. Belum pakai dalam mah. Oh. Nyamper nyamper dong Bang itu. Angkasa ini kira-kira si berapa lagu tuh Bahasa Inggris. Naikin nadanya capek lagu udah kayak begini, Bu. Alhamdulillah. Lagi, lagi, ya, Apaan? Bu, tangan ya. Lagi. Baju pakai. Saya tanya nih, ibu-ibu, Silakan. lagi apa kakak? Ke depan. Lagi kan? Udah apa ya? Udah capek dulu. Ini aja aku sakit, Bu. Syuting. Cuma kali aku takut. Wah, saya tuh ini. Tampak kurang asem. Oke. Aduh, ayo belain dulu, Bu. Aku udah begini mukanya. Oh iya kan dari sini. Bu punya mak begini. Tuh, nah, Biarin aja gue yang punya dapur 100. Pengembang itu tuh punya. Oh kagak. Bujuk. Ah, ini lagu lagi. Dari yang ini. Ah, Duduk meleduk. Oh, Meleduk. Itu kan Meleduk. Bahasa Inggris dibalik. Bahasa Inggris mah namanya bukan kompor. Oh, gini aja dah biar. Lu kompor, lu meleduknya. Entok. Bisa aja korek. Enggak, Bang. Ibu. Ya. Nama hujan. Mau sini, maju. Meleduk. Silakan. Siapa lagi yang mau joget dulu? Semuanya. Semuanya dapat. Kan Bu ya? Saya ayo nanti yuk. Letak. Tolong, Bu. Bang, Bu. Ya, kenapa sih? Ya, iya. Ya, lima. Iya, terima kasih, Bu. Kompor meleduk. Dikata udah kan lagunya. Udah nyanyi belum? Saya, Bu. Udah. Masih sini semuanya udah nyanyi. Nyanyi. Bedak, bedak, bedak. Udah ini. Otak letuk gua juga bisa. Udah nyanyi gue satu ya? Belum. Udah, saya lagi. Ah. Cepetan hujan. Kagak pakai tangan. Papa nggak bilang baru bawang makan. Di bawah. Ya, nyanyi ya, suruh nyanyi banyak. Ya, gue nyanyi. Oh iya. Gampang nyanyi mah. Gua mah jago. Oh, udah, cepetan. Bu. Harga. Auzubillahi minasyaitonir. Dikata gua setan kali ya. Bang, bang, Aliando. Ini bocah kemarin makan apa sih tadi? Makan teh. Apa yang nih? Itu bukan bobor berhenti lama-lama. Itu nih. Bang, bang. Nyampe robor. Udah di sini lu kalau nanya gua nih. Tadi anjing gua salah apa sih, Allah Akbar. Ada nih bener kan nyanyi kan? Sekarang begini aja. Adek saya kan tadi kan katanya, oke, sebentar ini saya akan membawakan lagu Itu. Baru melaju. Pertama udah mau dibawa Katanya intronya doang, pecak pecek pecak pecek, lu kagak nyanyi. Nggak di sini. Oh iya. Gua suruh nyanyi. Nyanyi. Yang kedua gua udah nyanyi. Alhamdulillah. Gua nyanyi. Musiknya nyanyi, lu ngomong juga Salah. nyanyi. Nyanyi. Lu nggak bisa baca. Begini, Bu. Nyanyi. Bareng-bareng aja kita iringin dia ya. Tadi. Iringin pakai tahlil. Astagfirullahaladzim, Abang. Di sini ya, ada Bang. Besok sih harga 3 miliar belum apa-apa, Bang. Ini Ali begini. Gimana orang? Eh. Ya, Oh, ada besarap. Buset. Kalau ngomong langsung beneran. Ya, terus siap. Jakarta kebanjiran, di angin nyamuk, aneh kebakaran, gara-gara ada nyanyi kebakaran, ada situ. Katanya nggak di situ. Katanya nggak di situ, Bu, ya. Nadanya nggak itu salah. Aliando nyanyinya males. Wah, lama-lama lu Ya. juga lu. Sebelum kira mau dikasih air. Oh, nyanyi kira nadanya nggak di situ, Bu, jalan-jalan tadi. Jakarta. Di sini baru. Tepuk tangan dong. Di situ baru. Siap. Jakarta kebanjiran, di Bogor angin ngamuk, rumah aneh kebakaran, kasih kompor lupa. Oh, sini, Pak. Jadi gemeteran, warawiri ceritaan, rumah aneh kebanjiran, gare-gare pulang gas gas. Iya, ya mau sini berapa berapa? Joget dulu boleh, Pak? Joget dulu boleh, Pak? Joget dulu mau? Yo, Jakarta kebanjiran, di Bogor angin ngamuk, rumah aneh kebanjiran, gare-gare kompor gebuk, ayo, aneh jadi gemeteran, ingat warawiri keserimpaan, rumah aneh kebanjiran, gare-gare God dia semuanya. Hati-hati pokoknya tadi. Hati-hati jadi ayo. Ayo, satu dua. Ayo, tiga, tiga. Sampai pakai cepat. Ayo semuanya jangan ribut, jangan pakai alang cepet. Alright, go. Ya, inilah dia atraksi lumba-lumba, lomba, lumba, lomba, lomba, lumba-lumba, tabrakan, tabrakan. Jakarta kebanjiran, di Bogor ngamuk, rumah aneh kebakaran.